Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina kawana wasnafu salih. Al-Fatihah biniyati sihah biniyati barakah lil Habib Zain bin Ibrahim bin Samit. Nafa'ana Allah bihi bi ulumi fid darain amin. Ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahilladzi hadana bi aqdil mukhtar man da'ana ilaihi bil izni wa qad nadana labbaika ya man dallana wa hadana. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmil liqa'illah wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa alaina innaka antat tawwabur rahim. Amma ba'd. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah, bermoga puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita haturkan dan kita sampaikan atas segala nikmat, atas segala karunia yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita bersama. Terlebih-lebih nikmat iman, nikmat Islam, nikmat dijadikan pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikmat diberikan oleh Allah sampai saat ini kesehatan, sampai saat ini keselamatan, nikmat diberikan oleh Allah rezeki yang halal, nikmat diberikan oleh Allah ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan semua nikmat dipelihara, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala dan bahkan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Melanjutkan pembahasan kita yang lalu, masih di dalam bab kita berilmu tentang kemuliaan ilmu. Kemarin kita menceritakan tentang cerita Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Pada waktu beliau dalam keadaan khalwatnya di tengah hutan, beliau didatangi oleh sebuah cahaya yang sangat besar. Saking terangnya cahaya tersebut memenuhi malakal ufqa, memenuhi daripada ufuk timur dan ufuk barat, semuanya jelas kelihatan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kemudian cahaya tersebut berkata, "Ya Abdul Qadir, ana rabbuk." Wahai Abdul Qadir, aku adalah Tuhanmu. Maka wahai Abdul Qadir, kulihat engkau benar-benar beribadah kepadaku, benar-benar mendekatkan diri kepadaku. Aku senang dengan apa yang kau lakukan wahai Abdul Qadir. Mulai saat ini wahai Abdul Qadir, waqad halaltu lakal muharramat, sungguh aku halalkan bagi engkau perkara-perkara yang haram itu. Mendengar ucapan tersebut, fakultu, maka Syekh Abdul Qadir berkata, ya lain, celakalah engkau wahai orang yang terlaknat. Yang dimaksud oleh Syekh Abdul Qadir Jailani adalah iblis al-la'in. Mendengar ucapan tersebut, dalam riwayat ulun mengisahkan dulu dengan para sidin pakai sandal itu, cahaya yang besar itu, pajah cahayanya. Kemudian cahaya tersebut berubah menjadi asap dan berbicara kepada Abdul Qadir Al-Jailani. Najauta min binni bi ilmika bi amri rabbik. Engkau selamat wahai Abdul Qadir dengan apa yang digunakan kepadamu, dengan ilmu yang kau miliki daripada Tuhanmu itu. Maka dikatakan oleh syaitan tadi, wahai Abdul Qadir, walaqad adlaltu bi misli hadhil waqi'ah sab'ina min ahli tariq. Sesungguhnya dengan cara seperti ini aku sudah menyesatkan 70 orang yang menjadi tarekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi syaitan sudah 70 ikung menggoda manusia yang model beribadah seperti Syekh Abdul Qadir Jailani. Hendak juga masuk ke tengah hutan, hendak juga bakhalawat, tetapi kada ilmu yang mencukupi sehingga datang cahaya yang ganal memadahkan dirinya, Tuhan, kuhalalkan yang haram bagimu akor, ujar 70 orang ini. Tetapi Abdul Qadir Al-Jailani berbeda. Wahai Abdul Qadir, ujar syaitan, apa yang menyebabkan engkau mengetahui kalau aku ni syaitan? Maka dijawab oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, bikaulika waqad halaltu lakal muharramat, dengan perkataanmu kepadaku, sungguh kuhalalkan yang haram bagimu kepadaku. Jadi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, perkataan ikam memadahkan kuhalalkan yang haram itu
aku tahu bahwa ikam ini setan. Kalau si Abdul Qadir Jailani habis beberapa kali hatam Quran, beberapa kali tamat belajar Quran, tafsir menafsir dibaca, ada sebuah ayat pun di dalam Al-Quran yang memadahkan Allah kepada Nabi Muhammad. Wahai Muhammad, engkau kekasihku, engkau orang yang kucinta, syafaat ampun ikam, karena ikam paharatnya maka kuhalalkan yang haram bagi ikam. Itu ada dalam Al-Quran. Ujar si Abdul Qadir Jailani, mana jalan haratnya Muhammad Rasulullah atau Abdul Qadir Al-Jailani? Jelas jauh lebih harat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangankan lawan Nabi Muhammad, si Abdul Qadir Jailani lawan sahabat Rasulullah jera perguruan ulun. Sayyiduna Ali itu berperang lawan Sayyiduna Muawiyah radhiyallahu anhu. Terjadi perebutan tahta pada waktu itu sehingga Sayyiduna Muawiyah melawan Sayyiduna Ali. Ali bin Abi Thalib khalifah, Muawiyah diangkat juga jadi khalifah oleh kelompok Islam yang di sebelah sana. Terjadilah peperangan baina ashabi Rasulullah, di antara sahabat Nabi. Ngarannya perang Siffin. Peperangan Sayyiduna Ali bin Abi Thalib melawan Sayyiduna Muawiyah radhiyallahu an. Sayyiduna Muawiyah didukung oleh Sayyiduna Ammar bin As radhiyallahu an. Sayyiduna Ali didukung oleh seluruh sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terjadi peperangan pada waktu itu. Siapa yang salah di antara salah satu dua orang itu, maka jarak guru kada ada nang salah nang menyalahkan. Nah, Sayyiduna Muawiyah nang salah karena hendak mengambil kekuasaan, ada Sayyiduna Ali nang kalah nang salah karena hendak mengambil kekuasaan seorangan, ada nang salah, ada dua-duanya bujur. Wa majara baina sahabi naskutu, apapun yang terjadi di antara dua sahabat Nabi, kita umat disuruh naskut, disuruh berdiaman barataan. Jangan mencampuri urusan orang nang di atas kita itu. Ya Allah. Jaka bahasa itu Syekh Saman bakal rasan lawan Syekh Abdul Qadir Jailani seorang nang karena apa-apa dia dosong pompatan. Kenapa? Syekh Abdul Qadir Jailani beracun, Syekh Saman Al-Madani beracun, Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu beracun bisa, Sayyiduna Muawiyah beracun bisa, menyambati Ali bin Abi Thalib keracunan, menyambati Sayyiduna Muawiyah keracunan. Jadi nang salah nang menyalahkan salah satu di antara keduanya. Ketahuilah, seandainya ada orang yang menyalahkan Sayyiduna Muawiyah, ketahuilah Sayyiduna Muawiyah kuda yang ditunggangi siden lebih afdal, lebih hebat daripada 700 Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kalau kita mengagungkan Syekh Abdul Qadir Jailani, kuda yang ditunggangi oleh sahabat Muawiyah lebih hebat daripada 700 ekong, 700 orang nang model Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kenapa? Kada kawa dibandingkan lawan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadal manhaj, ini adalah manhaj tariqah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada yang salah bagi sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cukuplah ayat dalam Al-Quran, radhiyallahu anhum wa radu an. Allah meridai mereka dan mereka redha dengan Allah Subhanahu wa taala. Cukup sudah itu ayatnya, haram benar sudah, ya kan? Radhiyallahu anhum, Allah meridai mereka sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya i'tikad Ahlus Sunnah wal Jamaah, seluruh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu masuk ke dalam surga barataan. Ada yang kada masuk ke dalam surga. Ya, sahabat Nabi walaupun ada yang taparak lawan Rasulullah, ada yang terjauh lawan Rasulullah, ya kan? Karena ada juga yang mulai awal sebelum Islam sudah berkawan lawan Rasulullah. Islam datang, umpat Rasulullah, berjuang lawan Rasulullah. Ini kan jelas beda kedudukannya lawan sahabat yang hanya datang ketika Rasul sudah pindah ke kota Madinatul Munawwarah. Itu kelas kedudukannya ya. Cuma urusan haratnya lawan kita kada ada bandingannya lawan siapapun, bahkan lawan wali-wali yang manapun kalah kalau dibandingkan lawan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi jelas Syekh Abdul Qadir Jailani, aku mengetahui bahwa ikam iblis dengan perkataan waqad halaltu lakal muharramat, sungguh kuhalalkan nang haram bagimu itu. Kada ada nang haram itu tetap haram. Kayak apa di kisah sampai kapan? Sampai hari kiamat nang haram tetap haram.
Ya kan? Walaupun kena ada uzur, ada napa, tapi tetap hukumnya haram. Tetapi karena uzur hanya diperbolehkannya pun juga kena dengan syarat dan ketentuan seterusnya itu. Boleh aja makan darah ular kobra, ya Allah, karena penyakit asma, ya Allah. Jadi minum darah ular kobra. Di Jawa Timur turun pernah masuk sari laut, ulun kira sari laut, ternyata ular kobra yang dijual keluarnya. Ulun kan lihat juga gambarnya, dia gambar ayam, ya Allah, gambar itik. Cuma nengaran betenda malam-malam ulun kira sari laut aja sudah masuk aja ke situ, sekalinya yang dijualnya Pak ular kobra. Apa tuh kalau lawar nenggana, kenapa karena kalong, keluar itu dijualnya, dan banyak yang menungkar, ada orang menungkar. Jadi ular kobra itu diikat, jadi untung ditatak di sumbalihnya, diurutnya darah itu nang dimakan orang, darahnya itu nang diminum orang. Ujar harga tertambah penyakit napa, penyakit korengan atau seterusnya. Boleh lah, itu ada boleh. Mun ada jawaban nang halal. Mun ada jawaban nang halal, kada boleh memakai obat nang haram. Itu nang haram tetap haram. Nang haram tetap haram. Kada ada lagi. Nah, ini lain pulang babnya ngaran lagi, kada ada lagi nih yang kada ada lagi kan mau kada mau ibahah diperbolehkan selama memenuhi syarat nang halal, kada ada lagi. Ya Allah, atau nang halal ngalih dicari dan seterusnya dan seterusnya. Jadi kada ada ulama itu mahalakan nang haram itu ada, nang ada itu membolehkan dengan syarat dan ketentuan seterusnya itu, ya kan? Karena nang haram tetap haram. Kada kau dirubah-rubah. Ujar Nabi, al halal bayyinun wal haram bayyinun. Nang halal itu sudah jelas, nang haram pun sudah jelas. Wa ma bainahuma umurun mutasyabihat. Yang di antara keduanya adalah perkara-perkara yang subhat. Yang subhat itu bisa halal, bisa haram. Duit di kantong ulun nyata halal, duit di kantong pian ulun ambil nyata haram. Tetapi ada duit di tengah-tengah pian lawan ulun, duit siapa itu ampunnya, itu ngarannya subhat. Bisa halal kalau yakin nang ampun duit meredoakan, haram kalau ampun duit kada meredoakan. Jadi kalau pertemuan kayak apa? Biar perguruan ulun jangan masuk ke dalam parut tadi duit itu. Kenapa? Nang subhat, nang haram masuk ke dalam awak mempengaruhi kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nang ngaran racun itu sengaja kada disengaja dimakan mati, ya Allah. Ya Allah. Racun itu kan sengaja kah? Kan disengaja kah? Mati. Cuma kalau bersengaja hukumnya haram. Kalau kada bersengaja hukumnya boleh. Mubah aja. Tetapi tetap mati. Ya Allah. Makanya kalau bertemuan duit tengah jalan, ambil, cuma jangan dimakan. Amun nang 100 rupiah, 500 rupiah, ya kalau mun 1000 rupiah, ya kalau itu jangan ambil, jangan disia-siakan lah. Ada boleh itu melihat nangka itu kada diambil. Jadi amalan sugih ada di Surabaya, pengguruan ulun Habib Hasan Al-Kap ngarannya. Jadi sidin tuh abah sidin sugih mana. Jadi bebuhannya bayalang ke rumah abah sidin. Kenapa abah sidin sugih mana? Jadi di apa ngarannya ini? Tawing-tawing rumahnya, di higa-higa tawing rumah itu bersusun duit 100-an, 500-an, 50-an, selawi rupiah disusun banyak banget tuh beratus-ratus. Jadi tak gunakan babuhannya, biar kenapa jarang maksudnya mandak duit kajian di atas gitu. Nah presiden ini duit nang kumpulakan rata ku berjalan batamuan tengah jalan, ku ambil presiden ku andak ku bersihi, ku sapu, ku sabuni, ku andak ya Allah, ku simpani, ku andak tujuanku presiden aku memuliakan anaknya, mudahan abah mamanya datangan ya Allah. Hatar hatinya tuh memuliakan anak cucunya aja, mudahan abah mamanya datangan. Barakat itu mungkin di sini usaha nyaman, bagawi lancar, mungkin barakat memuliakan anak duit ya Allah. Jadi kalau kita bertamuan duit nangka itu jangan kada diambil ya Allah. Ini kalau dapat bertamuan 500.000 haram subat. Sudah 100.000 bersunyian ya Allah. Nenek haram namanya. Nang bujur-bujur aja ya Allah. Amun bertamuan apa nang di jalan jangan dimakan. Ya kalau jangan dimakan.
Imam abahnya Imam Syafi'i alaihi rahmatullah. Kita rancak mendengar kisahnya itu. Imam Syafi'i itu kan ngaran sidin Imam Muhammad bin Idris. Syafi'i itu diambil daripada ngaran pada Tuan Sidin yang nomor 5, Muhammad bin Idris bin siapa bin Syafi'. Syafi'i itu sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi pada Tuan Imam Syafi'i itu umpat di perang Badar, tapi waktu itu masih kafir melawan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kemudian beliau tertangkap kalah orang kafir itu di perang Badar. 70 orang kafir Quraisy ditangkap oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Salah satu yang ditangkap itu adalah pada Tuan Imam Syafi'i alaihi rahmatullah. Kemudian manakala ditebus, tawanan perang Badar itu dibebaskan dengan bayar tebusan. Maka keluarga pada Tuan Imam Syafi'i pun membayar keluarganya yang tertangkap itu. Kemudian dengan izin Allah beliau dapat hidayah dan beriman kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bercucu, beranak, bercucu, berbuyut bengaran Muhammad bin Idris yang dikenal oleh kita Imam Syafi'i, pendiri mazhab Syafi'i yang dianut oleh orang Indonesia hampir seberataan itu. Nah, Imam Syafi'i itu Muhammad bin Idris. Abah Sidin nang bangaran Idris gitu nggak? Abah Sidin nang bangaran Idris, kisahnya itu terkenal di mana-mana. Idris itu orang alim, pemuda nang zuhud yang luar biasa, ahli ibadah. Pada suatu hari parut lapar lewat pinggir sungai, ternyata ada buah. Dalam riwayat yang menyebutkan tufah, apel, ada apel larut di sungai. Nengaran lapar dapat diambil Sidin, diikut Sidin apa tadi? Tuh langsung diikut, bismillahirrahmanirrahim, diikut Sidin. Ketika diikut sadar, ya Allah ini apa pun siapa? Bujur apa ada laut? Tetapi bujur kan orang yang merelakan aku mau makan apa? Subhat ngarannya lah. Kalau orangnya reda halal, kalau orangnya ada reda halal. Maka saya Idris pun menyusuri pinggir sungai, lawas panjang, beberapa kampung dilalui, sisiri ujung sungai tadi, mencari adab di mana pohon apel nang dahannya menjuntai ke sungai. Betamuan akhirnya ada pohon apel nang dahannya menjuntai ke sungai. Berarti dia Sidin di sini nih, mulai sini nih gugur apel ini, cari Sidin takutnya ampun siapa? Ampun Haji orang alim ngarannya Abdullah. Alhamdulillah dalam kitab Sarah Sitin itu disebutkan kisahnya itulah. Lalu ujarnya Syekh Idris, mana rumah Sidin? Datanya rumah Sidin, assalamualaikum, jauh nih, beberapa kampung dilalui, menyusuri sungai tadi. Pertemuan lawan Syekh Abdullah, assalamualaikum, waalaikumsalam. Asapi kan? Ulun Idris. Dari mana kan? Dari kampung sana. Oh jauh, ada pikir ke sini. Kisahkan panjang lebar kejadiannya. Melihat ketulusan Idris, ujar Syekh Abdullah, ini lain orang sembarangan nih orangnya. Ini lain orang sembarangan nih. Menurut akan-akan sepaleh ini bakal lalu lagi orangnya. Nah, ini lain sembarangan, ujar Syekh Abdullah. Jauh benar berjalan. Dilihat muhanya ketahuan aja, muha orang bujur, orang ada bujur itu ya Allah. Karena orang saleh memandang lawan basirah, lawan hatinya ketahuan nih ya. Siapa nang bujur, siapa nang kada bujur. Dilihat ya oleh Sidin ini karena sembarangan makan-makan. Dicoba sih. Ujarnya Syekh Abdullah, wahai Idris, ikan berarti kesini minta halalakan. Dia minta halalakan. Oh, ada awak minta halalakan. Yang mesti minta halalakan. Makan kapal harus pada awal terima. Minta tolong banget halalakan. Ada awak. Apa aja pian minta apa aja, ulun asal sanggup ulun sanggupi. Ujar Sidin. Ujar kan? Ujar. Aku minta jar Sidin. Kenapa? Aku tuh kan bisi kebun apa tuh? Kamu lihat sudah kebunnya kalau nang dahannya itu terjuntai ke sungai. Ujar Sidin, tolong peliharakan kebunku itu beberapa bulan. Dijagai kebun apa tuh? Kan pengajian. Dijagai kebun apa tuh? Sudah tuntung, mulai mendatangi Syekh Abdullah. Wahai Syekh Abdullah, sudah udah jagai, udah haragui kebun pian sampai habis panen sudah. Ujarnya saya itu halalkan belum? Itu masih syarat yang pertama. Syarat yang kedua belum. Pertama, sapui halaman rumahku ini sama selama beberapa bulan. Disuruh jadi pembantu di rumah itu. Cuma jalannya Syekh Abdullah kada boleh masuk ke dalam rumah, di luar rumah aja bersih-bersih. Di tukang kebun di rumahnya Syekh Abdullah. Akur aja juga orang minta halalkan. Bersih, sudah tuntung gawian, lapor pulang, sudah habis tugas, halal belum? Syarat yang terakhir disuruh mengawini anak Syekh Abdullah itu, ngarannya Fatimah binta apa? Takajud Imam Syafi'i, Imam Idris tadi beberapa bulan jadi tukang kebun, kada pernah tahu ada bebinian dalam rumah.
ada bujurlah pian si anak bebinian ada aja si Abdullah. Tapi kenapa beberapa bulan di muka rumah pian ada bertambuhan lawan bebinian atau suaranya atau ada bebinian. Lalu jalannya si Abdullah tanya kenapa melihatnya? Kenapa? Karena anakku tuh mana buta, mana tuli, mana bisu, mana batisnya putung, tangannya putung. Astagfirullah, dalam hati Idris, dalam hati ya Allah, ini bebinian kenapa dia apa ini ya Allah, sedih banget ini bebinian. Lalu ujarnya si Abdullah, mau kan ikan mengawinnya? Menikah mau mengawinnya, kuhalalakan nang semalam. Mun kada, kutuntut sampai di akhirat Allah Subhanahu wa taala. Orang nang bujur-bujur hendak minta halalakan. Orang nang bujur-bujur kada hendak tamakan nang haram, palit nang kada baik. Napa jar sidin kada papa. Kalau itu memang syaratnya supaya halal apa nak ulun makan semalam. Akar kawin akan. Saksi pekiau, saksi segala macam. Maharnya apa? Maharnya ya apa sebiji yang dimakan, yang sudah dimakan. Artinya ku kawinkan engkau dengan anak perempuanku dengan maharnya apa sebiji yang sudah dimakan semalam. Diterima oleh Sayyidus, terima. Sudah ya. Tuntung ibu biniannya kan ada. Biniannya kan di kamar karena dalam majelis nikah itu kan yang penting ada pengantin lelagiannya, ada wali perempuannya, 2 orang saksi, kemudian ada akad, ada ijab, ada kabul, ada mahar yang disebutkan di situ selesai. Walaupun biniannya kada ada di majelis nikah itu. Biniannya di kamar. Tuntung itu jalannya siapa? Asyafi itu dia apa Idris dia di bini kamar. Umar dalam hati Bismillah sedih benar ya Allah. Allahu Akbar kabir. Di sebini saraba kurang ya Allah. Sekali masuk ke dalam kamar, mana kamarnya basah. Masuk dalam kamar. Assalamualaikum. Hendak mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum. Menyahut dalam kamar. Waalaikumsalam. Cuma model gimit sasahutannya. Ujar Imam Haidar ujar 2 kali masuk ke dalam kamar ada bebinian duduk di dalam segala macam. Sebagaimana sunnah Rasulullah disunahkan malam pertama itu sebelum napa-napa kan mendoakan, berdoa japai ke apa bubunan bini itu berdoa supaya keluarga sakinah mawaddah warahmah, supaya bahagia dunia akhirat, supaya mendapat zuriat yang baik, soleh dan salehah. Kan itu sunnah itu lah sebelum napa-napa mereka udah tahu urusannya, udah tahu di doa gitu japai. Berdoa Imam Idris mengamalkan sunnah Nabi. Ternyata babin yang tadi mengaminakan banyak kaget saya Idris ini. Buka sini mencapai ke tangan menarik. Mengikuti kenapa pian dibuka. Bertambah buka sini. Buka benar saya Idris. Dikira sini lain bini sini. Buka pada kamar. Bertamuan lawan nang mintua si Abdullah. Idris kemana boleh? Itu baik pak. Maaf salah masuk kamar ulun. Ujar apa nang mana kita masukin nang di ujung. Kalau nang di ujung itu bang sudah kamar bini kan lain deh. Kenapa nang lain ujar pian mana bisu, mana tuli, mana macam. Makan doa ulun hendak buka menarik ke tangan ulun. Ku maksud tuli, ku maksud kada bisa berpender, ku maksud buta, ku maksud putung tangan dan batisnya. Kelakuan nang kada baik kada pernah digawi oleh anakku itu. Makanya kan pernahlah mendengar suara anakku itu selama itu bagawi di rumahku ada. Wah, jarak yang itu jadi pas mau belikan pulang. Nang abah solehnya luar biasa, nang mama baiknya luar biasa. Bakumpul siapa nang lahir ngarannya Imam Muhammad bin Idris binti Fatimah binti Abdullah tadi Asy-Syafi'i, nang ngaran Imam Syafi'i. Nang sampai sekarang kita beribadah fikih memakai mazhab Imam Syafi'i alaihi rahmatullah subhanahu wa ta'ala. Tuh lihat ya orang itu sudah bertahuan kada bakal bersalahan lagi ya Allah. Ini kan orang bertambah ilmu itu tujuannya supaya bertambah tahu, bertambah kaduane, bertambah takutan, bertambah hendak menggawi apa yang diperintahkan orang nang kada duaninya itu. Makanya jarang Nabi manis dada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallah illa bu'da. Siapa orang yang tambah ilmu tapi kada tambah petunjuk sama dengan tambah jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Nang kita kehendaki tambah ilmu, tambah dekat lawan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.
Kemudian melanjutkan sambungannya, qala Amirul Mukminin Al-Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, telah berkata Amirul Mukminin Al-Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, Allah memuliakan wajah Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ini dapat gelar macam-macam, salah satu gelar beliau karramallahu wajhah. Ya Allah, kalau kita biasanya bulan puasa atau Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu, sudah Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Lain ya Allah. Karena Ali memang mendapatkan kemuliaan karramallahu wajhah, memuliakan oleh Allah akan wajah Sayyidina Ali. Ujar peguluan ulun bare Habib Hasan bin Ismail Al-Mughar, Sayyidina Ali mendapat gelar karramallahu wajhah itu dua penyebabnya. Yang pertama, Sayyidina Ali memang seumur hidup kada pernah sujud lawan patung berhala itu. Beda kalau Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar As-Siddiq dahulunya orang jahiliyah, Umar jahiliyah, Utsman jahiliyah, tetapi dapat hidayah ikut Nabi SAW, kemudian beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi Ali bin Abi Thalib ini kan sempat jadi jahiliyah. Kenapa? Mulai kekanakan diam di rumah Nabi SAW. Kalau kita baca sejarah Islam dulu, ketika Rasulullah SAW berkawin lawan Khadijah, Nabi itu di Mekah itu karena musim penceklik kemarau panjang, sehingga Abu Talib itu memang tokoh masyarakat tapi hidup beliau susah. Abu Talib itu orang terpandang tapi susah hidupnya. Maka Nabi pun musyawarah dengan Sayyidina Abbas radhiyallahu an. Ujar Nabi, wahai Abbas, coba pian lihat dan sanak pian Nabi Talib tuh memberi maras. Sekarang nih musim susah, sidin banyak anak. Lalu jar Abbas, maksud ikan Muhammad kayak apa? Maksud ulun kayak apa kalau kita bantu, kita kurangi beban Abi Talib? Kayak apa caranya? Amun absai paman Abi Talib akor, pian ambil seikung anak sidin, ulun ambil seikung anak sidin. Mari ngenakan beban sidin, artinya dibawa ke rumah kita masing-masing. Tulakan berdua lawan Sayyidina Abbas radhiyallahu an ke rumah Abi Talib. Sampai di sana ditawarkan bujur-bujur sehingga Abi Talib menerima tawaran itu. Sepakat Sayyidina Abbas membawa Sayyidina Ja'far bin Abi Talib, Sayyidina Rasulullah SAW membawa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Dibawa itu. Makanya Ali bin Abi Talib itu mulai kekanakan diam di rumah Nabi. Kata kada bakal menyembah berhala itu. Itu lalu alasan beliau mendapatkan gelar karramallahu wajhah, Allah memuliakan wajah Sayyidina Ali radhiyallahu an, karena di antara 4 khalifah itu Ali saja yang kada pernah sujud kepada patung berhala itu. Nah, itu yang pertama alasannya, jar penguluan ulun. Yang kedua, jar penguluan ulun bahari Sayyidina Ali di dalam riwayat kada pernah memandang kemaluan seorang. Kemaluan seorang itu ada pernah memandang, apalagi kemaluan orang. Kita kan rutin memandang kemaluan seorang itu. Nah itu Sayyidina Ali dalam riwayat ada pernah memandang kemaluan sidin seorang. Nah, ini dapat karramallahu wajhah. Nah, Sayyidina Ali berkata, al ilmu khairun minal mal. Bermula ilmu itu lebih baik daripada harta. Al-ilmu yahrusuka wa anta tahrusul mal. Al-ilmu yuzakku al-infaq wal malu tanqusuhu an-nafaqah. Al-ilmu hakimun wal malu mahkumun alaih. Ujar Sayyidina Ali, ilmu itu lebih baik daripada harta. Yang pertama alasannya, ilmu memelihara engkau, sedangkan harta engkau yang memelihara harta. Itu yang pertama dulu bedanya. Mun ilmu menjaga kita, tapi kalau harta kita yang menjaga harta. Coba kan dijaga hilang juga ya. Ada orang bertakun kayak pacar mengetahui duit palsu duit asli ya orang. Andak di muka rumah menghilang berarti asli ya orang. Mungkin hilang palsu. Al-ilmu yahrusuka, ilmu menjaga engkau, wa anta tahrusul mal, dan engkau yang menjaga harta. Itu yang pertama. Yang kedua, al-ilmu yuzakku al-infaq wal malu tanqusuhu an-nafaqah. Ilmu kalau diinfakkan, kalau dibariakan bertambah, wal malu tanqusuhu an-nafaqah. Tapi kalau harta berkurang kalau digunakan untuk nafkah, ya kan? Secara hukum zahir, ya kan? Secara hukum zahir harta itu dibariakan berkurang hukum zahir. Nah, walaupun hukum batinnya kadang-kadang nambah orang itu, tapi secara hukum zahir ilmu kalau dibariakan bertambah, ya kan? Ulun nih tahu jinah itu hukumnya haram, ulun padahal non pian jinah itu haram bertambah kalau lah. Ujian sekian sampaikan pengalaman kawan pian jinah itu haram bertambah ulang. Tapi mun duit kan ulun berduit 1 juta, ulun bariakan non pian 500, berkurang kalau 500.
pian bariakan pulang 500-300 tak kurang dulu tangan dia itu pandangan jahilnya ilmu mun dibariakan bertambah kalau harta mun dibariakan berkurang. Yang ketiga, al-ilmu hakimun wal malu mahkumun alaih. Yang ketiga, ilmu menjadi pembela di hadapan Allah Subhanahu wa taala, sedangkan harta kelak akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mun ilmu bisa menolongi kita di hadapan Allah. Mun harta yang sesalah guna akan mengundang bala musibah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, harta banyak tapi kan bisa menggunakan maka hancur dunia kita. Jadi ujar guru ulun ma talifa fil ardi wala fil bahri wala fis sama illa bihasbil mal minaz zakah was sadaqah wan nafaqah. Itu tidaklah terjadi kerusakan di darat, di laut dan di udara kecuali orang yang kada bisa menggunakan hartanya dengan wajib sedekah, wajib zakat, wajib infak, wajib yang lain-lain sebagainya. Itu duitnya banyak cuma ada paham lawan yang lain. Kadang-kadang badan sanak berlima, keluarannya sama, mamanya sama, abahnya sama, ya kalau muhadi sama, tapi urusan rezeki belain tuh. Ada nang panyugihnya di antara berlima itu, nang saikung tuh sugih benar, nang baempat ni susahnya luar biasa. Kenapa jadi seperti itu? Karena Allah mengandak rahasia jadi situ supaya nang sugih ini perhatian lawan nang susah-susah tadi. Kalau nang sugih tadi perhatian lawan nang susah, napa nang terjadi tahadu tahabbu, saling berhadiah maka saling cinta di antara kamu. Kalau sudah saling cinta, apa nang terjadi? Arhamu man fil ar yarhamukum man fis sama. Siapa nang berahmat di atas dunia ini, maka Allah merahmati kepada orang itu. Ya kalau sudah kita berhambur baik, berhambur senang, berhambur cinta, maka nang terhambur daripada Allah kebaikan dan cinta dua. Ada bakal musibah turun daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan selamat kita bertahan. Mudah-mudahan kita selamat bertahan. Kawalan kita nang kena musibah di mana-mana. Ulun dengar di TV longsor ulang ya. Pas kampungan tinggalam sudah berapa ekor yang dapat tewas itulah longsor gugur kalau ke bawah. Malah ya Allah. Ulun banyak dikirimi orang di video di pantai Tangkisong sing banyak angin sing kancangan, cuman bingung juga orang ini sudah tahu angin kancang tuh di mana pinggir laut udah. Iya, orang kalau angin kancang di rumah aja karena tapi pinggir laut kalau masuk angin, ya kalau masuk angin. Kalau nang angin kurang lebih maju nang Tuhan ini nah yang salahnya ada supan nang tua-tua itu kita mah kenapa dia meninggal si abahnya si anu aja masuk angin. Kenapa dia masuk angin itu panjang malam tahun baru kalau bergara di pantai. Ya kalau baru supan bandar ya kalau kai dia mati jangan cucu gara-gara masuk angin. Wah kenapa malam tahun baru begadang di pantai. Ya kalau ulun kada menyinggung tahun baru 2019. Kenapa? Tahun baru 2019 lain tahun baru kita. Tahun baru kita sudah lewat 1 Muharram 1440 Hijriah itu. Ya kalau ulun ada berdoa untuk tahun 2019 ini ya kan. Ya kalau dengan bergantinya tahun mudah-mudahan kita berberkat sebenarnya ada karena tahun 1 Januari ini sama aja lawan sebelumnya dan sesudahnya. Lain kalau 1 Muharram kita berdoa mudah-mudahan kita selamat berataan. Jangan kita kada maramiakan kada rami kada. Cuma kita maramiakan lalu rami itu. Ya Allah mudah-mudahan selamat kita berataan. Mudah-mudahan rumah tangga kita diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rumah tangga kita dijadikan rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Mudah-mudahan kampung kita, kabupaten kita, provinsi kita, wabil khusus Republik Indonesia mudah-mudahan dijaga dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Seluruh saudara-saudari kita kaum muslimin dimanapun mereka berada yang bersaudara dengan kita atas kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mudah-mudahan mereka yang susah diamanahkan oleh Allah, mereka yang kena bencana mudah-mudahan diamanahkan oleh Allah, mereka yang dalam keadaan tertindas dizalimi mudah-mudahan dimenangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita orang Islam mudah-mudahan semua menjadi orang Islam nang bujur-bujur orang Islam, menjadi orang Islam nang bujur-bujur, menjadi orang Islam nang mengamalkan ajaran Islam sehingga membuat Nabi Muhammad bahagia senang lawan kita barakan.
akhirnya husnul khatimah indal maut, akhirnya syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan ada manfaat khusus bagi umat pribadi membuat pian semeratan. Wa al hadhihi niyyah wa kullu niyatin shalihah wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ilman ladunni wal masrata sawfal hamiyya wa habiyyya wa habiyyani. Allahumma ghnina bil ilmi wa zayyina bil halmi wa aqrimna bil taqwa wa jamilna bil afiyah ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hafdhal mursalin wa ilham malaikatil muqarrabin ya rabbi ya karim ya rabbi ya rahim. Sallallahu wasallam ala sayyidil mursalin sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dha quwwatil matin wa ya rahim al-masakin wa ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.